Не үшін айтқан, айына бір екі рет барып тұру, ол слишком сияқылды. Сен, мысалы, сен өзің осында Талдықорғанда тұрасың, Даринаны айына бір екі рет Павлодарға жіберіп тұрасың ба, қайта-қайта? Жіберем. Көреміз, бірінші үйленіп алшы. Бірге барамыз. Жолдыз, сен біреуге үйленіп алшы демекші, өзің бірінші үйленіп ал, өзің бірінші тұрмысқа шық, сосын барып осындай әңгіме айтарсың, иә? Мен басқа, сен сияқты айтпаған. Диана хан.